Ás getur haft mismunandi merkingu í stærðfræði. Þetta getur verið hreinlega bara spilið ás, spaða ás eða hjarta ás eða hvað þið viljið. En yfirleitt þýðir þetta annarkvort ás í hnitakerfi eða ás í einhvers konar myndriti sem að, og myndrit eru í raun hnitakerfi. Í hnitakerfi heitir þessi ás X og þessi hérna Upsilon. Ef við erum með myndrit, til dæmis línurit eða súlurit, að þá eru þetta sambærilegir ásar og í hnitakerfi. En þegar við erum að gera myndrit eins og þetta, þá skiptir öllu máli að það standi. Hvað þýðir þessi ás? Hann þýðir yfirleitt eitthvað skonar tíðinni eða fjöldi og þessi hérna, þetta geti til dæmis verið bara hitastig. Að merkja ásana, það er gríðarlega mikið atriði. Og það þarf líka að merkja kvarða á þá. Og í hvaða, sem sagt, er þetta í gráðum, er þetta í dögum, er þetta í fjölda, hvað þýðir þetta? Þetta þarf allt að koma skýrt og greinilega fram og sama hér það þarf að merkja inn svona. Ekki allar tölur en einhverja tölur þannig að maður átti sig á því og geti lesið auðveldlega út hvað er hvert bil stórt. Það skiptir gríðarlega miklu máli.